Идэҕэ туһаайыы үлэһит киһини иитэн таһаарыы оскуолаттан саҕаланара кэскиллээх. Степан Васильев аатынан Ньурба бастакы нүөмэрдээх орто оскуолата бу хайысхаҕа ылсан хаһыс да сылын ситиһиилээхтик үлэлиир. Идэҕэ бастакы үөрүйэхтэри оҕолорго биэрэр сыалтан анал мастерскойу быйыл арыйдылар. Бу дьиэни үс сыллааҕыта улуус салалтата ылан биэрбит. Ол кэннэ өрөмүөннээн, оҥостон бу күһүн үлэҕэ киллэрдилэр. Манна оҕолор мебель, сувенир оҥорууттан саҕалаан, иискэ, компьютернай графикаҕа тиийэ дьарыктаналлар. Үөрүүбүт улахан. Манна биһиги технодом диэн ааттаатыбыт бэйэбит испитигэр. Тоҕо диэтэххэ манна уолаттар мастерскойдарыттан ураты гравюрный станок ыллыбыт, лазерный, он ПКБТ оҕолор үлэлииллэр, эти 3D принтербытыр, сканербытыр эмиэ үлэлииллэр. Уонна бу манна сувенирнай направлениены үлэлэтэ олоробут оҕолорбут үһү. Вот идеята диэн биһи маннык биһи оҕолор биһи испитигэр доруобуйалар хаччахтаах оҕолорбут элбээн иһэр сылаайы. Ол курдук туох эрэ идэ биэрэн таһаарыахпытын наада эбит. Бу оҕо тохсус кылааһынан бүтэн хаалар. Уонна холобура Якутскайга биир эрэ колледж баар. Кинилэргэ аналлаах. Иннигин онтукаларыгар били түбэһэр түбэспэт буолан хаалаллар. Ол ханааттан биһиги манна ити столярнай мастерской курдук оҥотторон үлэлээн эрэбит. Инньэ гынан буну холобура ол доруобуйалар хааччахтаах оҕолорбутун кытта ким баҕалаах оҕону ол онно ыҥыраммыт или холобура мебель оҥорорго оҥорсоллор. Онтон буоллаҕына ол уже биир направлениетынан эмиэ ол оннук оҕолорбутугар уонна ким баҕалаахха туохтаан парикмахерское дело диэн баар. Ол онно эмиэ үөрэтэллэр парикмахер идэтин Якутский колледж сервиса олору кытта сибээстээхпит договорные отношения киирбиппит уже. Онон кинилэринэн чиэрэстээн холобура кинилэргэ удостоверение ылан биэрэбит парикмахер диэн. Онно швея киэнин оҥотторобут. Компьютернай графика анимация куруһуогар кыра кылаастан үөрэнэллэр. Оҕолор манна үөрэнэн ылбыт билиилэрин чэҥэтэн практика өттүн баһылыыллар. Лазернай гравернай станок ылбыттар, онон араас матырыйаалтан сувенир эгэлгэтин оҥороллор. Биһиэхэ оскуолаҕа буола үс сыл ыннарааттыйар хаҥа проект киирбитэ «Школа будущих инженеров» диэн. Бу именно техническэй идэҕэ оҕолору бэлэмниир туһуттан биһиги араас предметтары бу эбии үөрэхтээһиҥҥэ киллэрбиппит. Начальное моделирование, так, робототехника, архитектура и дизайн, уонна бу 3D моделирование, уонна бу анимация, компьютерная графика оҕолор эбии дьарыктаналлар. Быйыл буолана бу кэҥээммит технодом диэн аһыллан манна эбии хаҥа кабинет аһыллан манна үлэлээн эрэбит. Мин бу кружокка былырыынгыттан дьарыктанабын. Мин класспыттан икки уолан сылдьыбат манна. Мин санаабар 3D моделирование аныскы инникибэр мин бэйэм технический киэхмарым лин 3D моделирование иһин биир наада диэн сананабын. Лопастин деталин оҕолорун бэйэм сразу тохтах компостен приложение бэтэр обучающий материаллар, ол материалынан бэйэм оҥоробун. Бу сылтан хаҥа дьарыктаммытым ааспыт чиэппэртэн. Бу буолаана 3D принтер, ол буолаана АБС пластигы туттар. Пластигы уулларыгар 205 градуска дылы таххыһынаата, онтон биирдэ оҥорор. Мин оҥортором брелок. Бу буолаана ими брелок оҥорбутум НСОШ номер один диэн имени Степана Васильева. Онтон бу деталь, обычный деталь. Кыргый болон курдук выдавливаниелаабытым уонна вырезаниелаабытым. Компьютерга үлэлиирбин сөбүлүүбүн. Онно уолаана араас һээкэйдэр оҥор бэйэм оҥорорбун наһаа сөбүлүүбүн. Бэйэм тугу эбит быһарбын, оҥорорбун. Первый класстан дьэ били ааҕа илигин оҕолорго пейнтан аҕалыыбын. А так иккис класстан профессиональная векторная программа Corel Draw X3 үөрэтэбин. Онтон улаатан истэхтэринэ фотошопка көһөрөн иһэбин дии. Бу быйыл оскуолаҕа лазерынан гравюра аҕаланнар араас оҥоһуктары оҥорон хаҕалаатыбыт. Ол иннинэ били просто полиграфия өттүнэн үлэлиһиччи календарь, кружка иһин. Ол курдук бу чаһыылары, сувенирдары, бу харысхаллары иһин оҥортоотубут. Бу холобура лазернай гравюрга буоллаҕына кожаҕа буолла выжигание түһэрэ. Скан диэн туоҕунан программатынан түһэрэр. Бу хумкаҕа даҕаны, курга даҕаны любой туохха түһэриэххэ сөп. Онтон бу фанераттан буоллаҕына араас оҥоһуктар бар тоҥон холобура бу салфетница оҥорбуттар. Бу курдук харысхаллары сиэл хайаан биэрэбит итиннэ Марина Руслановна прикладной искусствоҕа даже били сиэл иилэн, оҕуруо иилэн биэрэр. Билиттэн бэчээккэ баран баран. Картоннарга холобура маннык открыткалар туохтар пригласительнайдар оҥоһуллуохтаахтар. Бу бу быйылгаттан хаҥаһаҕалаатыбыта иһин аҕыйахпа бу чаһыы холобура бу баар фанераттан. Уонна акриловай красканы сразу краскалыыбыт лаахтыыбыт. Оскуола иһинэн бэһис сылын кулинария куруһуога үлэлиир. Баҕалаах оҕолору сүүрбэ сыл стажтаах опыттаах повар Ирина Кириллина ас астааһын үөрүйэхтэригэр уһуйар. Хаһыс да сылын Junior Skills күрэххэ кини үөрэнээччилэрэ ситиһиилээхтик кытталлар. Манна сылдьыбыт оҕолортон асчыт уонна биэгэр үөрэҕэр киирэн үөрэнэ сылдьар икки оскуола выпускниктара бааллар. Миһүк Сакаретованна десертынан оҕолор бэлэр хөбүлүүллэринэн барабыт мучнойунан, Она били хаду хайда туттарга бурдук аһалыгын калькуляция рецебы хайдах опсен туттарга олор. Дьиэлэр астыллара килер ханнык паар оҕолла даҕаны любой успейдан хин бир манна икки час бериликке бартын хин бир астаабаккын. Ол иһин баланы били рецебы туттарга үөрэтэр түксэ кэритэ. Рецебынан хайда хаагын хайда ингредиенты хайда туттарга, төһө грамм барарга, Оны бу алаадьыны холобура хасты граммы туттарга, ложканнан, туунан, бартынан венчик инструмент рааттарын хайда туттарга оннук үөрэтээһиннэрэ. Мен икки ыл сылдьабын уже кулинарное делоҕа бэһис класстан хаҕалаабытым. Уолтарбын кыттан сылдьабын. Кулинарное дело уолга да кыыска да наада диэханыыбын мин бэҕэһээ Она бу гыллаан мен туу хайырга үөрэммитим. Блины астыырга, пирожное. Пирожное буһарарга 15 минут надо. Үс, үс чааска сахар, оны үс чааска бурдук, оны кутаан миксерге взбивайдыын маҕан буолуоҕар дылы. Взбивайдаан баран улахан маннык лиискэ кутаҕын, онтон сүүрбэ мүнүүтэ 200 градуска хайыыгын, онтон сары сүүрбэ мүнүүтэ буолан ылаҕын уонна сгущенкатын, вареную сгущенканы, молочную сгущенканы кытта обеденайдан хайыыгын, аны туох пирожное буолар. Кулинарнай дьыалаҕа мин бу сылга сылдьан саҕалаабытым. Мин санаабар бу ас астыырга үөрэнэр кыыска отой наадалаах. Ол иһин мин маны дьарыктанабын. Ас астыырбын сөбүлүүбүн. Бу сылга мин торт буһарарга үөрэнним уонна печеночный тортка үөрэммитим. Бу мин торту киэргэтэргэ үөрэнэр сылдьабын. Араас сибэкки уонна бу маннык туоҕун таһан киэргэтэргэ үөрэнним. Столярнай дьыалаҕа производственнай үөрэхтээһин маастара Павел Харлампьев үөрэтэр. Уолаттар мебель таҥааһыныгар, станокка үлэҕэ уонна да атын эр дьоҥҥо туһалаах үөрүйэхтэргэ уһуйуллаллар. Үксүн сакааска мебель арааһын оҥороллор. Холобура, кинилэр оҥорбут сымнаҕас олбохторо оскуола иһин киэргэтэн тураллар. Оттон аныгылыы быһыылаах сиэдэрэй көстүүлээх мебели директор хоһугар булан көрүөххэ сөп. Это барта под заказ оҥорол үксүн. Онон барта оҥоһулла-оҥоһулла баран иһэр. Хин то оҥорот үлэ бар такар. Материалбыт бар. Күһүн бэйэ бараммыт куоратынан Станоку плана туох хаҥас станок икки дискэлээх туох диэн формат на раскроечный станок диэн итальянскай диэбиттэрэ үчүгэй үлэлиирэ. Кыратын мягкай мебельнэй мижертанабыт ити оскуолабытыгар аҕыйах пуфик оҥордубут баттаттан хатанар диэбиппитин ылсан накастанар Бу куруһуокка ити Павел Николаевич уонна бу Николай Анастасьевич элбэххэ үөрэттилэр. Мебелин хомуйустубут ити плетеной шкаф оҥорон турабыт ыннара хоско. Бу буоллаҕына офисный стеллаж оҥоро сылдьабыт. Онно буоллаҕына бу хос иһигэр ол били туохтаахпыт, станоктаахпыт форматный раскроечный станок диэн. Онон балаан араас тохтор оҥоробут. Мебели. Эр киһиэхэ мин санаабар туһалаах буолла дьаһаныыбын Николаҕар иһин биир. Эр киһи иһин биир буоллаҕына бүгүтүх хайыыр буолуохтаах. Иһин биир хатан уһанар иһин буолуохтаах буо. Ону тиһаныыбын. Ньурба бастакы нүмердээх орто оскуолатын үгүс улуус да республика да таһымыгар ааттаппыт Грация муода куруһуога буолар. Манна талааннаах уһуйааччылар кыргыттарга кэрэ көстүү эйгэтин кистэлэҥнэрин таба туһаныыга, маны сэргэ иистэнэргэ, оҕуруоннан симэх арааһын оҥорорго үөрэтэллэр. Бу коллекция готика тематыгар диэн манна аҕыйах кыс сылдьыбыта эмиэ биэс-алта кыс специально бу маны бэйэлэрэ тиктээн бэйэлэрэ барытын дьаһанан элбэх конкурстарга выставкаларга кытта сылдьыбыттара бу платьяларын эмиэ. Өр дьаныһан туран иистэммиттэрэ, бээлэрэ. Онтон бу кэнники коллекцияларга киирдэххэ тобо бэһээт кыргыттарга маннык театр мод студия сылдьар кыргыттарга хара платье бэһээт баар буолар. Били маленькое черненькое платье диэн. Ол платьены тиктибиттэрэ бээлэрэ. Туохха модаҕа баран кыттыыппыт театр мод Грация диэн. Ону бэйэбит таҥас уруһуйдаан баран бэйэбит киирэн баран баран кыттабыт. Миэстэлэһэн кэлбиппит хас даҕаны. Уонна туох бэйэм биллэрим булан паспорт хаҕа баар кожаннан. Уонна туох илин кэбиһэр уонна тарха баар. Оҕуруонан оҥоһуллубут. Уонна суумкалар бааллар кыра. Кыыс оҕоҕо иис туһатын иҥэрэр өссө биир куруһуок үлэлиир. Төрдүс сылын бу куруһуогу норуот маастара иистэнньэҥ Аграфена Петрова салайар. Таҥас сыыстарынан били аныгылыы туоҕуна лоскутнай диэн диэни тигэллэр таҥас сыыһынан уонна үксүн ото бэйэбит манна эмиэ хакааһынан били быспытыгар хайыыбыт оҕолор хахылыы оҕолорго хахылыы таҥас интигэбит Бу кыргыттар быйылгыттан биһиэхэ бу күһүҥҥүттэн кэлбиттэрэ. Они кинилэр былаана баҕалаахтар истинэргэ. Ону үөрэ-көтө бу дьэ кэлэннэр хаһыс да күннэрин уже нэдиэлэҕэ иккитэ сылдьаллар. Понедельникка уонна пятницаҕа сылдьаллар. Ону кэлэннэр иккилии чаас кэлэннэр ол үөрэнэллэр ити. Хайдах брелоктыырга, хайдах таҥаһы аттарарга, массыынаны иитэргэ үөрэннилэр. Өссө даҕаны инникитин былааннаахпыт, бэйэлэригэр таҥас интиктиэхтэрэ. Улааттахтарына, ыал ийэлэрин буоллахтарына таҥастарын бэйэлэрэ дьаһанар буолаллар буоллааччы. Ол иһин оскуолаттан мантан үөрэнэн таххаллара ордук. Аны тротуарная плитка оҥорорунан эмиэ дьарыктанабыт ээ. Манна биһиги шеф попечителлэрдаахпыт. Ол курдук биир попечительбит Алексей Борисович Васильев именно тротуарная плитка формаларын атыылаһан биэрдэ. Инньэ гынан холобура биһи бэйэбит кыра-кыралаан оҥорон школабыт иннин уже тротуарная плиткалаатыбыт диэн кыратык хитэрэрбит хаалан турар. Ону таһынан буону билигин анаһаастан эмиэ эрдэттэн аҕалаан эмиэ оҕолор көмөлөрүнэн оҥорон киирэн барыахпыт диэн былааннаах сылдьабыт. Ити араас направлениены оҕолор оҕолор барыларын хабаһатыыбыт. Ону үлэлэһи дьон уонна бу мантыкабытыгар ханаабыт наһаа улахан. Холобура ити лазернай гравюрбутугар станокпутугар иҥин баҕалаахтар эмиэ элбэхтэр эбит. 3D-нан эмиэ уолаттар иҥин особенно уолаттар наһаа интэриэһиргииллэр. Онон оҕолорго туһалаах буоллун диэн оннигэн үлэлии турабыт. Бу курдук Ньурба бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар талааннаах учууталлар такайыыларынан оҕолор илиинэн үлэ араас үөрэхтэрин баһылыырга дьулуһаллар, мастерскойга сөбүлээн дьарыктаналлар. Оскуола коллектива олоххо бары өттүнэн бэлэмнээх дьону иитиигэ, үлэһит идэни элбэтиигэ сөптөөх суолу тутуһан, сайдыылаах кэми кытта тэҥҥэ хардыылыыр.